Бәріңе салам, достар! Сәлі Плей арнасына қош келдіңіздер, достар! Бүгінгі видеода біз арзан көліктен, ең қымбат көліккеден рампадан секіріп эксперимент жасайтын боламыз. Міне мен қазір ең арзан көліктен келе жатырмын, қараңдар. Мә, ана жақта не бар е, бізді сынақ жасайтын жер күтіп берген ғой? Мә, сан, давайте сол жаққа барып көреміз, қазір мына көлікпен секіріп көреміз. Алдымен мына көлік қазір секіре ала ма, мына үш рампадан өте ала ма, әлде өте алмай ма, соны көретін боламыз. Ал родной, сен болсаң осы видеоға лайкыңды міндетті түрде басып кет, содан кейін арнаға жазылуды ұмытпа, родной, астына түсіп қызыл подписаться кнопкасын басып арнаға міндетті түрде жазылып кет. Так, менің қасымда чоп қайда кетті? Чоптар, халық, солар қайда кетті? Түсінбедім. Бүгін мына жерде мені күтем деп еді, айтпақшы, күтпей қалды ғой чата. Мен барып көрейін. Қазір, достар, мен осы жерден өтіп көлігімді ауыстыратын боламын. Мынаның қараңдар, сиқырлы жер екен бұл жер. Менің достарым қайда? Мен достарым мына жерде екен ғой. Қалайсыңдар? Чоп, халық, о, мына жер темір адам бәрі кепті ғой. Е, Франклин, не кешігіп келдің ғой мына жерге сен? Е, ренжіме, халық, мына көлікті әрең таптым бар ғой, басқа жерде еш жерде жоқ осындай көлік. Мен ең арзан көлігім ғой бұл. Енді бұл тезірек секірсе, біз мына жерде қарап тұрмын ғой. Мен бірге ешкім бармай ма? Веном, сен бармайсың ба? Бармаймын, мен осында тұрып көремін, мына көлікте отырған апасы не ғой. А, темір адам сенші. Е, Франклин, жарайды, сен айтсаң енді барам. Қасыңа келіп отырсам бола ма? Әрине отыр, бол, менің қасымда бір орындық бар екен. Жарайды, жарайды, отырам мен сенің қасыңа. Франклин, давай, қазір қасыңа отырып алайын, сен менің досымсың ғой. Давай, давай, бол, темір адам, тезірек отыр, қазір рампадан секіреміз. Абайла, мына белдігіңді байлап ал, қазір құлаққа ұшсаң, терезеден ұшып кетсең. Халық, Веном, Чоп, Тор, осы жерде тұрып қарап тұрыңдар, жарай ма? Болды, болды, бар, тезірек секіріп кел, тезірек бол. Иә, иә, бүгін біз көп көлікпен секіреміз, родной. Так, давай, кеттік ал. Алдымен біз қай рампадан бастаймыз, темір адам? Ена, сол жақтағы рампадан бастайық. Мынау ма, сол жақтағы? Иә, иә, давай, сол жерде секіріп көрейік. Давай, давай, қазір көреміз енші. Так, достар, ал, мынау мен осы рампадан бастайын деп отырмын. Қазір мына ең менің арзан көлігім мына жерден өте ала ма, әлде өте алмай ма? Соны көретін боламыз. Давай, ал, мына жерден бастаймыз. Ал, кеттік ал, бірақ та менімше өте алмайтын сияқты бар ғой. Ал, кеттік ал, давай, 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 давай. О, достар, аңғарандар. Ой, ё-моё, темір адам өте алмай қалды ғой мүлдем. Енші, келесі машинаны алайық енші. Келесі көлік дейсің ба? Жарайды, давай, келесі көлікті алсақ алайық. Шынымен де мына көлік болмайды, үлкен көлік екен ғой ше. Давай енді ана не біздің сиқырлы жерімізден өтеміз. Қазір біз басқа көлікті алып көретін боламыз. Бізге қандай көлік береді екен, соны көретін боламыз. Ал, кеттік ал, темір адам, дайынсың ба? 1, 2, 3. Мә, саған көрдің ба, темір адам қалай болып кетті? Мә, Франклин, күшінімен де күшті көлік қой. Иә, иә, бағана көлік, бірақ та осында прокачанный көлік екен. Мә, саған қазір давай осының күшін көрейік. Қарашы, сырты кәдімгідей тюнинг алып етіп тастаған ғой. Осы көлікпен бәрібір өте алмайтын сияқтымыз ғой, қаншама прокачка жасасақ та. Не ғой, Франклин? Өйткені бұл көлік бәрібір жүре алмайды. Қарашы, ақырын жүріп тұр, қазір көрейік екен. Сонда да ал, кеттік ал, давай барамыз ал, давай, давай, давай. Опа, оп, міне кішкене ғана өтті бағанағы көліктен қарағанда, бірақ бәрібір аударылып қалды бар ғой. Давай, давай, тұрып аламын сені осылай. Мә, саған қара, ана көлік қалай бытшып кетті ғой, базар жоқ. Болды, енді барып келесі көлігімізді алайық тезірек. Иә, иә, келесі көлікті алайық тезірек. Болмайтын көлік екен шынымен де. Иә, шынымен де болмайтын көлік екен. Бізге бір тезірек жүретін көлік керек па, бір күшті көлік керек болып тұр ғой. Давай сонда да көрейік, мына жерден қазір өтіп көреміз. Бұл жерден бізде қандай көлік береді екен басқа. Е, анаң қара, халықтар бәрі қарап тұр ғой бізге. Давай нормальный көлік таңдасын бізге. Ал, кеттік ал. Ал, 1, 2, 3 деп бастаймыз. Ал, көлігімізді қара, мәссаған темір адам бізге қандай көлік берді? Е, ма, мен ұшып кеттім ғой кәдімгідей, мына көлігің қатты жүріп кеттім бар ғой, бірақ та шынымен де база жоқ көлік екен, бағана көліктен қарағанда бар ғой. Давай енді сонда да көрейік, мына қарай есігі шығып кетті. Давай ана рампадан секіріп көрейік, үшінші рампадан. Біздің бұл үшінші рампамыз қалай секіреді екен? Е, давай, Франклин, жақсылап секір енді, бізді ұятқа қалдырма. Давай, давай, ана жерде халықтар бәрі қарап тұр ғой. Ал, кеттік ал. Опа, о, міне мәссаған үстіне міндім. Давай, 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 мына біз осы рампада өтетін сияқтымыз ғой. Мәссаған айналды ғой кәдімгідей. Мә, база жоқ, қара қалай әдемі көрініп тұр. Біз мына үшінші рампадан өтіп кеттік қой, смело. Давай енді бағана рампадан өтіп көрейік, анау бірінші рампамыз бар ғой, сол рампадан что-то өте алмайтын сияқтымыз ғой. Бірақ та мына көлік негізінде нормальный көлік екен, бағана бірінші көлікте қарағанда бар ғой. Давай енді сонда да өтіп көрейік. Қазір мына екінші рампадан өттік біз, енді қазір мына рампадан өтіп көреміз. Ал, давай мына жерден бастаймыз да. Ал, кеттік ал, 1, 2, 3 деп бастаймыз. Мәссаған, давай, давай, давай. Ой, қайда бұрылып кетті мынау? Мәссаған, достар, қараңдар, мынау бұрылып кетті ғой, сыртына шығып кетті ме, түсінбедім, қалай болып кетті темір адам. Давай енді басқа көлікке ауыстырайық. Бізде көптеген көлік бар, қазір бүткіл көлікті алып көретін боламыз. Бәрі рампадан секіріп көретін боламыз. Қай көлігіміз бізде бірінші орын алады екен, соны көреміз. Мына енді екінші көлігіміз онша өте алмай қалды. Қазір давай енді сонда да барып көрейік, біздің халықтар не істеп жатқан екен, барып көрейік. Мына чоптарды қараңдар, мәссаған. Родной, лайкыңды міндетті түрде басып кет, одан кейін арнаға жазылуды ұмытпа, родной, астына қызыл подписаться кнопкасын басып арнаға міндетті түрде жазылып кет. Ал, мен болсам мына жерден қазір менің келесі үшінші көлігімді алатын боламын. Ал, кеттік ал, темір адам, дайын болсаң мен мына жерден секіретін боламын. Ал, кеттім ал.
мына қандай көлігі түсінбедім. Мә, саған біздің көлігіміз ауысып кетті ме? Мына бургер көлік пе? Мә, темір адам мына көлік саған аптырма? Е, нормальный көлік сияқты, секіріп көлік, давай. Е, шынымен де секіріп көлеміз қазір. Мә, саған мына көлік енді басқаша екен шынымен де. Давай, мына гоночный машина сияқты, давай біз мына осы рампадан секіріп көлік, мына рампада өтпедік, ортада тұрған рампадан. Ал, кеттік, мына рампаны көреміз, бұл рампадан бұл көлігіміз өте ала ма екен? Ол өтіп бара жатыр, мә, саған базар жоқ. Ой, қалай айналып кетті, түсінбей қалдым ол мен өзімде. Бірақ давай енді мына бірінші рампадан өтіп көрейік, бұл қиын рампа сияқты біз үшін бар ғой. Давай көреміз сонда да асықпай. Ал мына жерден бастайық жал. Ал мына машинадан уже бытшы шығып кеткен ғой, мәссаған мына машинадан не деген нашар екен, е, кәдімгідей сыртын бәрі. Так, мына жерде мен аударылып кеттім, давай қайтадан басынан бастаймын қазір секіріп. Так, міне темір адам, қара машинамды жөндеп алдым қайтадан, қазір басқа жерден секіріп көретін боламыз тағы да. Франклин, давай жақсылап өлді. Иә, иә, давай дайын болсаң кеттік ал. 1, 2, 3, ал рампадан секіріп жатырмын, мәссаған қалай айналып кетті. Иман ашып кетті ғой. Ал темір адам дайынсың ба, қазір мен қайтадан секіретін боламын. Давай де Франклин, давай асықпай секір жақсылап. Давай давай кеттік ал. 1, 2, 3, мына рампаны секіріп көреміз ал. Ал кеттік ал, газды бастым, мына көлік. Ой, жақсы кетіп бара жатыр, қалай тайып кетті түсінбедім. Мәссаған ау. Мен алдыға жүрмей ма, бұрып кете береді екен. Давай басқа көлікпен айтып көрейікші, мына көлік жоқ болмайды екен бар ғой мынау. Бургер машина ма, басқаша екен, базар жоқ. Кеттік енді тезірек мына көлігімізді ауыстырып аламыз. Бізде қандай көлік береді екен тағы да. Мәссаған бірақ та мынау былай конкурсқа қатыссаң, шынымен де бірінші орын алатын машина екен. Так, давай кеттік, налат көріп жіберейік, мыналар не істеп тұр, олар кәдімгідей қарап тұр ғой әлі. Е, халықтар бізге болсындар, құр босқа отырмай. Давай де қолдарыңды көтеріңдер, давай сендердің поддержкаларың керек болып тұр маған. Ал давай біз енді келесі көлігімізді алып көреміз. Қандай көлік пайда болады деп ойлайсың, темір адам? Білмеймін енді, Франклин, жүрсіш көлік қандай көлік болатын. Давай давай кеттік ал. 1, 2, 3, ал бізге күшті көлік бер ал. Мәссаған темір адам мынау қандай көлік еді, саған ұқсайтын көлік қынау. Шынымен де ауди ма, қандай машина? Иә, ауди ғой мынау, базар жоқ. Давай енді осымен рампамен секіріп көреміз қазір. Давай мынау ортада тұрған рампамен секіре салайық. Родной, саған осы көлік ұнаса лайкыңды міндетті түрде басып кет. Давай ал, мен болсам секіретін боламын. Ал мына көлік енді бізді ұятқа қалдырма. Кеттік ал, ал бастық. Мәссаған базар жоқ, рампадан өтіп кетті ғой смело. Мына рампада өтті, бірақ та сырты да жақсы екен. Мә, мына кәдімгідей есіктер ұшып кеткен жоқ қой, бағана көліктер сияқты. Осы бірінші рампадан секірейік, біздің қиын рампамыздан бұдан өте ала ма, әлде өте алмай ма бүгін көретін боламыз. Егер мына көлік өтетін болса, осы көлікті үйге алып келетін боламын. Осы сиқырлы көлікті бар ғой. Так, давай кеттік ал. Ал 1, 2, 3 деп бастаймыз. Эй, эй, да мәссаған мынау не болып кетті, мынау қайта-қайта тайып кете берді ғой, иә. Давай е, Франклин, жақсылап ойласыншы енді. Иә, міне қазір темірадан бастаймын ал, кеттік ал. Болды енді осы жолы жақсылап секіретін боламын. Мына жерден былай барамыз да. Опа, мынау өте алмай жатыр ғой қайта-қайта. Темір адам мына машинаға вообще күші жетпей жатыр ғой. Давай енді басқа рампадан секіріп көрейік. Жарайды, жарайды, енді басқа рампадан секірсек секіріп көрейік. Давай мына рампаны көреміз қазір. Мына рампадан өте ала ма мына көлігіміз, әлде өте алмай ма, соны көретін боламыз. Ал кеттік ал, газды басып келе жатырмын. Опа, мәссаған өтіп кетті ғой смело, иә. Так, енді былай көреміз қазір, мына жерде өте ала ма. Өтті, мә, базар жоқ, өтіп кетті ғой кәдімгідей. Мәссаған бірақ та мына жерден бұрылып кетті. Сол жер болады, осы рампадан смело өтіп кетті бар ғой. Енді біздің бірінші рампамыздан өте алмай жатыр. Давай енді біз келесі көлігімізді алып көрейік. Біздің келесі көлігіміз қандай көлік болады екен? Сол көлік мына бірінші рампадан өте ала ма, әлде өте алмай ма, соны көретін боламыз. Ал давай кеттік ал, осы көлігімізді ауыстырып көреміз қазір барып. Темір адам дайын болсаң, мен мына жерден өтуге дайынмын. Кеттік ал, қандай көлік береді соны көретін боламыз. Е, мынау қандай көлігі түсінбедім, темір адам. Мынаны қара, мәссаған базар жоқ машина, Бэтмобайлға ұқсайды екен, мына Бэтменнің машинасына ұқсап келеді екен шынымен де. Е, жоқ та, басқаша машина, қарасайшы, ескі машина ма? Иә, ескі машина, бірақ қандай гоночный машина екен шынымен де. Давай енді осы көлікпен сразу уақытты созбай, мына бірінші рампадан секіріп көрейік. Бірінші рампада өте ала ма, әлде өте алмай ма екен, көреміз қазір. Мәссаған мына машина ұнап тұр маған, бар ғой, базар жоқ машина ұқсап тұр, бар ғой. Мына жерден бір секіре салайын тезірек. Ал кеттік ал, бірінші рампамызда өте ала ма, әлде өте алмай ма? Мәссаған ау, ей, давай давай, ей, мынау қайда кетіп қалды? Мәссаған ары қарай өте алмай қалды, бар ғой, бұрылып кетті тағы да. Жарайды енді біздің келесі рампамыздан өтіп көрейік. Бұл екінші рампамыз. Ал давай екінші рампамыздан бастап, мына жерде не тұр, бірдеңе тұр ма, тақалып қалды қайта қайта. Кеттік ал. 1, 2, 3 деп бастаймыз. Ал кеттік ал, мәссаған темір адам, мынаны қара, базар жоқ, мынау айналып кетті тағы да, бар ғой. Мәссаған қалай ортасынан келіп ұшып жатыр ғой. Жарайды енді біздің келесі үшінші рампамызды көреміз. Үшінші рампамызда өте ала ма, әлде өте алмай ма? Бірақ та мына машина бар ғой, дұрыс жүре алмай жатқан сияқты, бағанағы көліктерден қарағанда онша емес сияқты. Сонда да қазір көреміз, мына жерде өте ала ма. Мына жерден біздің машинамыз смело өтіп кетті. Так, давай, давай. Ой, ортасынан бұрылып кетті тағы да. Мәссаған не қып ары қарай бара алмай жатыр мына көліктер, түсінбей жатырмын, бар ғой. Енді біздің басқа көлікпен көру керек сияқты, бар ғой, сонда да. Давай енді басқа көлікке ауыстырып көреміз. Біздің келесі көлігіміз қандай болады екен, соны көреміз. Біздің келесі көлігіміз мықты көлік болатын сияқты, бар ғой, маған солай көрініп тұр. Давай енді соны бастаймыз. Е, Франклин, не болды темір адам? Е, мен ана жерде түсіп тұрамын, миым айналып кетті. Басқа адам отырып ашы қасыңа. А, жарайды енші, болды, мен қазір қасыма кімді отырсам екен, ана халық отырамын екен, менің қасыма барып көрейін. Жарайды, давай темір адам, сен ана жерде тұрып маған болысып отыр, жарай ма, маған
қарап отыр, қолдарын көтерді. Осы жерден түсе сал, мен қасыма басқатымды алып олайын да. Кім отырады менің қасыма? Е, Франклин, мен отырайын. Халық, сен сенің үстіңде отыр ғой, миыңа алып кетпей ме? Жоқ, айналмайды, давай отырайын мен. Жарайды, кел, темір адам түсті ғой көліктен. Болды онда, Франклин, осы жерде қарап отырам мен. Иә, давай, мен қасыма халық отырсын. Франклин, не істеу керек сонда? Давай, көлігіме отыр, қазір көресің, бірге қазір рампадан секіретін боламыз. Мен сен ана көлікке дәуіссің ғой, базар жоқтың басың шығып тұр ғой кәдімгі шошайып. Давай, енді біздің көлігімізді ауыстырып көрейік, бізге қандай көлік береді екен, халық сенің арқаңда бізге бір күшті көлік беретін жер. Ал кеттік, мына жерден секіріп өтіп көреміз қазір. Мәссаған халық нан қара, саған ұқсайтын көлік берді ғой бізге. Айттым ғой, менің арқамда мықты көлік аласың деп, бағанан бері мені отырғызбағаның басыңа. Ма, мына көлік енді точно өту керек бар ғой. Өтеді деп ойлаймын, давай бірінші рампадан секіріп көрейік. Иә, қазір мынадан секіріп көретін боламын. Ал кеттік, ал көрейік, мәссаған мына көлік базар жоқ па, неден жеп па, түсінбедім. Ал давай кеттік, ал ей, мәссаған ортасынан тағы да құлап қалды ғой. Мен өте алмай отырмыз ғой, халық басқа көліктерден, сенің көлігіңде де өте алмай қалдық. Давай енді келесі рампадан көрейік. Жарайды, мына рампадан өтіп көрейік енді. Мәссаған мына көлігің сенің өтетін жақта, одан екіншісінен точно бар ғой. Ал давай осыдан секіріп көреміз. Ал кеттік, ал мәссаған біздің екінші рампамыз бұл. Өй, өтті ғой, өтті ма? Мәссаған әлі ортасынан құлап қалды ма? Мен ортасынан өткен сияқты болдым бар ғой. Давай енді біздің ана келесі рампамыздан өтіп көрейік. Мына үшінші рампамыздан енді смело өтетін сияқты мына машинаң бар ғой. Мен ұшып тұрып кәдімгідей базар жоқ. Сыртын қарашы қандай әдемі екен. Так, давай кеттік, ал өтем. Өй, давай. Мәссаған өтті, міне өтіп бара жатырмын, ортасынан өте ала ма? Так, ортасынан да өтіп кетті ғой, мен жабысып тұр ғой кәдімгідей дөңгелегі. Базар жоқ, мына үшінші рампадан беске өтті бар ғой, ешқандай қателік болған жоқ. Енді ана бірінші рампадан өте алмады. Давай бірінші рампадан тағы да өтіп көрейік. Екіншісінен де өтуі мүмкін, қазір көреміз сонда да. Давай енді қасына келіп аламыз. Мына қандай көлік, мәссаған ана жерден быт шығып отыр ғой, біреу рампадан секірген сияқты ғой менен алдын. Ал жарайды, енді сонда да өтіп көреміз. Ал кеттік, ал газды басамыз. Так, асықпаймыз мына жер. Ой, мына жерден бұрылып кетті ғой қайта. Мәссаған халық сенің машинаң немене бұрыла береді, түсінбедім. Так, давай тағы да көрейік, осы жерде өтіп көреміз. Ал 1, 2, 3, ал кеттік, ал халық сенің машинаң, көреміз қалай өте ала ма екен екінші рет. Так, былай барамыз. Так. Ой, ортасына өте алмай қалды ғой тағы да. Мәссаған өте ма десем, мына көлігің ауыр екен ғой, сен сияқты дәу екен ғой. Так, давай енді тағы да біз көлігімізді ауыстырып көрейік. Сенің артыңда маған қандай көлік береді екен? Мәссаған астында дөңгелегінде пружинасы бар екен, базар жоқ, сол өз орнына айтып келеді екен. Давай енді тезірек біз көлігімізді ауыстырып көрейік. Біздің келесі көлігіміз қандай көлік болады екен, сол маған қызық болып тұр. Ал рамен, сен болсаң лайкыңды басмаған болсаң, енші міндетті түрде басып кет. Содан кейін арнаға жазуды ұмытпа, арнаға қызыл подписывайся кнопкасын басып, арнаға міндетті түрде жазылып кет. Ал біз болсақ келесі көлігімізді алып көретін боламыз. Ал кеттік, ал мәссаған халық мынау қандай көлік берді бізге. Базар жоқ, мынау саған ұқсайтын тағы да көлік қой бізге. Қара. Е, айттым ғой, не Франклин, менің арқамда мықты көліктерді аласың деп. Ма, базар жоқ. Давай енді осы көлікпен тезірек өтіп көрейік. Мына көлігің қалай барады екен бізде? Мына көлік маған ұнап тұр бар ғой, осы көлікті уже үйге алып кеткім келіп тұр. Давай сонда да бір көріп жіберейік, мына жерден секіріп біздің рампамыздан секіре ала ма әлде өте алмай ма? Так, ал кеттік, ал біздің бірінші рампамыз. Ойбай, мына бірінші рампамыздан тағы да бұрылып кетіп қалды ғой. Давай тағы да бір екінші рет көріп жіберейік, тағы да асықпай. Міне екінші рет баратын боламыз қазір. Ал бастаймыз мына жерден тұрып. Бұл көлігіміз бізде өту керек деп ойлаймын бар ғой точно. Так, ал кеттік, ал асықпаймыз. Мәссаған мына жерден базар жоқ, өтіп бара жатыр ғой. Давай. Өй, қайда кетіп қалды мынау тағы да? Ортасынан өте алмай қалды ғой. Мәссаған бірінші рампамыздан өте алмай тұр ғой вообще. Біздің еш көлігіміз өте алған жоқ. Мына что то рампа қиын сияқты ғой. Жарайды, сол үшін ана екінші рампамыздан өтіп көрейікші. Міне асықпай біз екінші рампамызға қарай бара жатырмыз. Қазір енді халық мына жерден өте алады деп ойлаймын бар ғой сенің көлігің. Давай сонда да бір көріп жіберейік. Ой, мәссаған мына жаққа ұшып кеткен ғой, базар жоқ. Так, мына көлік енді мына жерден өте алмай жатыр, чота бар ғой. Давай енді екінші рет тағы да бір өтіп көрейік, осы жерден де асықпай. Ал кеттік, ал халық сенің көлігіңді қазір өтіп көретін боламыз. Мәссаған өтіп кетті ғой смело. Базар жоқ, мына көлік өтіп кетті бар ғой. Мә, екіншісінен өтті. Давай енді үшіншісін көрейік. Мына жерде өте ала ма әлде өте алмай ма, соны көреміз. Ал бұл жерден қалай өтеді екен? Ал давай газды басамыз. Мәссаған достарынан қарамда мана ұшып кетті ғой, даже бұдан өтіп кеткен ғой. Мә, қайда кетіп қалды мынау? Біздің сиқырлы жерімізге бара жатыр ғой, деймі? Так, жарайды, ал мына жерден осы жерден тұрамыз да енді біз келесі көлігімізді алып көретін боламыз. Біздің келесі көлігіміз қандай көлік береді екен? Маған сол қызықты батыр ғой. Бізге андай супер машиналар көліктер берген жоқ, енді осы жолы береді деп ойлаймын бар ғой. Біз бүткіл көліктердің бәрін көріп болдық. Ал давай келесі көлікті алып көреміз енді тезірек. Ал мына жерден өтуге дайын болсаң халық, кеттік, ал мен дайынмын. Біздің келесі көлігіміз қандай болады екен, соны көреміз. Опа, мынау халық қандай көлік берді бізге. Мәссаған сен қалай отырып алғансың халық? Білмеймін мен, Франклин, мынау не болып кетті? Базар жоқ, мынау бір орындық екен ғой, екеуміз бір орында отырмыз ғой. Давай енді жебе рампадан секіріп көр. Мына көлік андай гоночный машинада, формулада қатысатын машина ғой мынау. Мәссаған базар жоқ мынау. Так, енді мен осындай көлік береді деп ойлаған жоқпын. Давай осы көлікте өтіп көрейік, мына көлік точно өтетін сияқты ғой бізде. Ал кеттік, ал халық мына рампада. Бірінші рампадан өтіп кетті ғой смело. Көрдің ба халық?
Я көрдім, Франклин, мен базар жоқ екен. Мана, бірінші рампадан ешқандай қиындықсыз өтіп кетті. Енді біз екінші рампадан өтіп көрейік. Мына көлігің сенің бар ғой. Шынымен де мықты екен. Қазір осы көлікті егер мына екіншісіне өтетін болса, үй алып кететін боламын. Ойланбастан бар ғой. Давай, көрейік енді асықпай. Ал сенің екінші ой, мана, базар жоқ, екіншісінде өтіп кетті ғой халық. Мәссаған, болды, мына көлікті алып кетем тойшы бар ғой. Енді ана үшінші рампадан өтіп көрейік. Бізде ол оңай рампа. Бұдан өте алатын сияқты смело, я. Давай, сонда да бір көріп жүрейік. Мәссаған, скорстың бірі қаншама кетіп баратыр. Так, давай, я на жерден өтем, сал, біздің үшінші рампа, үшінші рампамызда өтіп кетті ма? Мәссаған, үшінші рампамызда өтіп кеткен ғой. Қайда кетіп қалдың, халық? Не қашып кетті ғой. Давай, давай, халық, мен саған тезірек барып қайтамын, күте тұр. Мына көлігің шынымен де мықты екен, қазір мына көлікті апарып қоямын, мен өзімнің гаражыммен бар ғой. Өйткені мына көлік маған қатты ұнап тұр. Так, давай, мына машинама отырып алайын да. Ал, кеттік ал енді, біз келесі көлікті алып көретін боламыз. Сол көліктеріміз тағы да қандай көлігіміз өте алады екен, соны көретін боламыз. Алдымен мына көлікті мен алып қояйын мына жерге, содан кейін басқа көлікпен секіріп көретін боламыз. Әлде давай, халық, мына көлікпен де өте салайық, осы жерден басқа көлікке ауыстырып алайық, содан кейін бұдан да мықты көлік шығатын жер тағы да бізге. Франклин, мына көлік мықты көлік қой негізінде. Иә, бұдан да мықты көлік болып қалуы мүмкін, сонда да көрге. Давай, давай, көлік енді өтіп көр тезірек. Ал кеттік ал, халық, давай. Опа! Мәссаған, халық, мынау қандай көлік? Франклин, мынау Бэтмобайл ғой нағыз. Иә, шынымен де Бэтменнің көлігі ғой, достар, мына қарандар. Мәссаған, базар жоқ көлік қой, қазір мына көлігің точно өтіп кетейін деп тұр ғой. Айттым ғой, бағана көліктен өтсек, біз вообще мықты көлік береді деп. Әне, көрдің бе? Так, давай енді мына көліктен өтіп көрейік, секіріп қазір. Мәссаған, Бэтменнің көлігі ма шынымен де? Халық, сен қалай отырсың мына жерге? Сыймай отқан сияқтысың ғой. Енді нормально, Франклин, отырмын, давай секіріп көр тезірек. Давай, давай, кет дегенше. Так, бұның артынан отыз шығады екен айтпақшы. Давай бұл жерден мына жерде өтіп бара жатырмын. Бұрылып кетті ғой тағы да, бірақ та былай смело өтетін сияқты бар ғой. Бұл жерде өтудің керегі жоқ сияқты. Давай біз ана екінші рампадан өтіп көрейік. Екінші рампамыз қиын ғой бізде. Сол рампадан біз мынау өте аламын ба, өте алмаймын ба, соны көретін боламыз. Ал кеттік ал. Ал баспар. Мәссаған, өтіп кетті смело. Енді біздің келесі үшінші рампамызда өтіп көрейік ал. Ал кеттік ал, үшінші рампамыздан қалай өтеді екен? Мәссаған, отыны жағып баратыр кәдімгідей. Өтіп кетті, бұдан да смело өтіп кетті ғой. Так, давай енді біз бұл көлікті де ауыстырып басқа көлікке айырбастаймыз. Мына қара, мына көліктің кішкене сырт жағы бытшып кетті бар ғой. Ал давай, ал кеттік, ал сонда да өтіп көрейік. Мәссаған, артына отын қалай шығады қара. Так, давай енді мына жерден тағы да өтеміз. Бұл көлік бізге қандай көлікке ауыстырады екен, соны көретін боламыз. Жігіттер не істеп тұрсыңдар, әлі қарап тұрсыңдар ма? Так, давай де қарап тұрыңдар сендер. Так, ал мен болсам мына көлікті ауыстырып көретін боламын. Ал кеттік, ал халық, қандай көлікке ауысады екен бұл көлік біз? Мына халық, мынау қандай көлік, түсінбедім. Мынау Макларен ба? Мынау Макларен ғой, базар жоқ, қазір Макларенмен секіріп көретін боламыз. Халық, сен дайынсың ба секіруге? Франклин, дайынмын. Мынау Макларен базар жоқ екен шынымен де. Керемет екен, давай енді мынау Макларен смело без проблема өтейін деп тұр ғой қазір. Давай мына жерде өтіп көрейік. Бұл егер үшеуіне өтіп кететін болса, қазір мен бұны алып көретін боламын үйге. Ал кеттік, ал давай бұл біріншісіне өтіп көреміз. Біріншісіне өтіп бара жатыр. Мәссаған, базар жоқ. Так, қалай кетіп қалды, түсінбедім. Давай енді біз екіншісінен өтіп көрейік. Екіншісінен өте аламын екен, әлде өте алмаймын екен, соны көретін боламыз. Мына Макларен бар ғой, базар жоқ. Ал көрем, мысалы мына рампада өте аламын екен. Давай кеттік, ал бастаймыз. Ал ал кеттік, ал мәссаған, так базар жоқ мынау. Өтіп кетті ғой смело. Халық, көрдің ба? Иә көрдім, керемет екен. Так давай мына үшінші рампадан көрейік енді, үшіншісінен өте аламын екен. Мәссаған, мына көлік маған ұнап жатыр бар ғой, базар жоқ Макларен екен. Так, ал кеттік, мынадан енді смело өтетін сияқты ғой. Мәссаған, өтіп кетті мынау шынымен де. Бірақ та орта жағынан кішкене шығып кетті рампадан, сол үшін ол аударылып кетті бар ғой. Так, давай халық, осы жолы алыстан бастап көрейік, мына екіншісіне өткен кезде бар ғой. Давай кеттік, ал бастаймыз. Мәссаған, опа деп ұрламыз. Ұшып кетті ғой халық. Давай тағы да өтіп көрейік мына жерден. Осы жолы екінші рет өтейін деп жатырмын. Ал кеттік, ал мына жерден былай барамыз да, мына жерден өтіп бара жатырмыз пока что. Ортасынан бұрылып кетті ғой кәдімгідей. Мәссаған, давай халық, болды, басқа көлікке отырамыз. Енді келесі көлікті көрейік, қалай өте алады екен, өте алмаймын екен, соны көретін боламыз. Ал давай енді Макларен, мынау бірақ базар жоқ екен Макларен шынымен де бар ғой. Давай енді басқасын ауыстырып көрейік бұл көлікті. Қандай көлік береді екен маған? Ал кеттік, ал мынау қандай машина? Халық, мынау бізде Ламборгини ма? Мынау Ламборгини ғой шынымен де. Базар жоқ, Ламборгинин енді смело өтіп кетейін деп тұр ғой бәрінен де. Давай енді көрейік мына машинамыз қалай осы сынақтардан өте ала ма екен. Мынау машинаң деген базар жоқ, шынымен де әдемі екен. Так, давай кеттік, енді тезірек мынау бірінші рампадан өтіп көреміз. Біріншісінен өте алмай қалды ғой, біріншісінен де. Мәссаған, бірақ та Ламборгини ондай неге арналмаған сияқты бар ғой рампадан өтуге. Бұл андай чисто гоночный машина ғой, бұл жарыстарға қатысатын машина, бұл жарыстарға қатысу керек сияқты. Давай енді екіншісінен өтіп көрейік. Екіншісінен өте алатын шығар енді смело. Так, екіншісінен смело өтіп кетті. Үшіншісінен ше, қазір үшіншісін көретін боламыз. Ал давай, ал халық, үшіншісінен өте алады ма екен? Үшіншісінен өтетін сияқты, смело бар ғой.
Мәссаған база жоқ, шапсып барасы қын осы мен өтіп кетті ұнадымды. Так, надан да өтіп кеттік, бәрінен де өтіп кеттік қоп бәшті ішті бар қой. Осы көлік енді мағын аптыр, осы көлікті үйге алып көлетін болам, мә, мұна үшін менде мұқты көлікен база жоқ. Давай, енді аналарға барып қадек, біздің достарымыз не істеп жатқан екен. Тек сол жерге барып, осы көлікті мен үйге алып көлетін болам. Давай, на жиі қоя салайын. Не істеп жатсыңдар, жігіттер, көрдіңдер ма? Иә, көрдік қой, базар жоқ, мықты екен, Франклин намайшының. Иә, темірдің мықты екен, базар жоқ. Болды, осы көлікті қоя саламыз, мына жерге кішкене андай нелер тиіп қапты, ударлар тиіпті, бірақ та жөндеу болу керек сияқты. Ал міне, бүгін біз бүткіл көліктердің бәрін көрдік, бәріне сынақ жасап көрдік, қай машина мықты екен, бәрін біліп алдық. Ал Радной, саған осы видео ұнаған болса, міндетті түрде лайкыңды басып кет, содан кейін арнаға жазылуды ұмытпа. Радной астына қызыл подписаться кнопкасын басып, міндетті түрде арнаға тіркеліп кет. Ал енді достар, үйге кеттік, ал болды, біз мына көлікке отырамыз да бәріміз үйге бара берсек болады. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош бол, Радной.